Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Albert Heijn, Damwâld en Dokkum en Kabel Noord. In hiel goeie jûn. Wat ha we noadich? In moaie stêd. In hiel soad aktiviteiten, miskien ek in hiel soad publyk en miskien ek wol in hiel soad muzyk. No, al dy yngrediïnten dy binne hjir fan de jûn yn Dokkum by de earste jûn fan de Admiraliteitsdagen 2019. Wolkom by RTV NOF, de streekomrop foar Noardeast-Fryslân. Wolkom ek by Omrop Fryslân fia de telefyzje, fia de livestream op ús webside rtvnof.nl. Wolkom by it ferslach fan de Admiraliteitsdagen. Wolkom ek Esther, goejûn. Dankjewol, goejûn. Ek dankjewol, welkom. Hast der sin oan? Ik ha der seker sin yn. Eh, it is al aardich drok. Ik wit net oft jim it kinne sjen, mar uh, moat hielendal goed komme. Ja, en uh, meast wichtige op dit stuit, hoe is it mei it waar? It reint noch in bytsje, mar ik ha heard dat it drûch wurdt. Dus ik soe sizze, kom allegear nei Dokkum en oars geniet fan de telefyzjebylden. Ja, want wy binne der de hiele jûn live by op je telefyzje of fia ynternet. As je fia ús webside rtvnof.nl sjogge, dan krije je it ek noch in kear yn bettere kwaliteit. Dat hjit dan HD-kwaliteit. Mar fansels ek hielendal wolkom en it wurdt in moai feestje ek fia de telefyzje, fia it kanaal fan Kabel Noord. De Admiraliteitsdagen 2019, de muzyk, de bands, dat is wat je sametien krije. Mar earst sjogge we noch efkes werom nei in jier lyn, de Admiraliteitsdagen 2018. Het liep weer uit de hand. Ik ben een stukje film kwijt. Hoe ben ik thuis beland? These words on my mind, I'm trying to understand what they mean. Feel the rain on your skin. No one else can feel it for you. Only you can let it in. No one else, no one else. Met bloed, zweet en tranen. Ja, dat wie, eh, dat wie foarich jier. En no ja, binne we alwer in jier letter. De njoggende edysje fan de Admiraliteitsdagen. Dy, ja, dy is eigenlik al yn folle gong, want juster wie der ek al in hiel soad te dwaan. Mar fan jûn, dan, ja, dan is toch eh, ja, de Night of the Prams wer hjir op it eh, haadpoadium op 'e Syl. Uh, Sjoek Nutma, dy wit der alles oer, de artistyk, artistyk leider fan jûn. Wat meie we derfan ferwachtsje? Ja, in grutte diversiteit oan muzyk. We hawwe hiele klassike muzyk hawwe we deryn, mar ek echt hiele goede rock and roll muzyk. It spettert oan alle kanten. Hiel dynamysk. En dat, dat allegear mei it grutte orkest hjir ek wer. Ja, fan 'e middei wiene de repetysjes al. Dat gie allegear goed? Dat gie goed, ja. Mar fan 'e middei hawwe we noch in bytsje op heale kracht oan de gong west. En der wiene technysk noch wat dingen dy't we allegear dwaan moasten. Mar jûn gean we echt wol knallen. It wurdt echt in supergoed konsert. Ja, it is, ja, it is natuerlik net de earste kear dat, dat je it dogge. Nee. It is ek net de earste kear dat we de Night of the Prams hawwe op de Admiraliteitsdagen. Wat is der elke kear wer sa, sa moai oan? Om dat hjir te dwaan mei it grutte orkest en sa? Ja, it hat mei it grutte orkest te meitsjen, mar ek mei de diversiteit oan musisy. Der komme altyd lanlike musisy hjir op ôf, mixt mei in musisy dy't hjir sitte. En de solisten binne gewoan echt supergoed dit kear. Hele goede solisten. Jan Dulles dy sjongt prachtich. Robin Sluiter dy skitterende songs sjongt. Ellen ten Damme. En dan hawwe we noch in ferrassing. Ja, dat liket my ynderdaad elk, elk jier wer, eh, wer efkes sykje fan ja, toch wer dat orkest mei in nije artyst. Mar dat eh, komt ek dit jier wer hielendal wer goed. Ja, dat komt dit jier hielendal goed, ja. En troch de, dat dy artysten sa ferskillend binne, ja, wurdt it gewoan eh, hartstikke dynamysk. In, eh, in dynamyske jûn. Ik ha noch ien lêste fraachje. Der stie yn it programmaskema dat der noch in special guest komt. Wa is dat? Dat is de special guest, hè? Dat krijst noch net te hearren. Nou ja, dan, eh, dan eh, sjogge we dat fanôf 9 oere, dan de Night of the Prams. Hiel folle sukses, soe ik net mar. Dankjewol. Um, en uh, ja, wy sjogge wer efkes, um, wer efkes werom. Net nei foarich jier, dat ha we krekt al dien. Nee, we sjogge efkes werom nei juster. Doe wie hjir yn Dokkum de Challenge of the Admiraal. De challenge op de Admiraal dat hâldt yn dat uh, minsken in uh, bepaalde rûte rinnen geane. Uh, we ha fan 'e moarn de skoallen hân, dy hiene de rûte 5,5 kilometer. En fan 'e middei ha we 5,5 of 7,5. Dêr komme se tusken kieze. En uh, dat hâldt yn dat se oer dy rûte komme se alle hindernissen en proeven foarby. En uh, as se dy proeven dogge, dan kinne se punten mei fertsjinje. Dy uh, punten dy binne ferdield yn in uh, lichte kategory, in middelkategory of in swiere kategory. Uh, dat hâldt yn dus in swiere kategory, dan krijst de measte punten. Uteinlik is degene dy't uh, de measte punten fersamelt en dy't de snelste tiid delset, dy kombinaasje, ja, dy is winner. Dus stel, de, de, de kiest foar de swiere opsje, mar dat lukt net, kinst dan ek noch in oare opsje probearje? Nee, dat is it leuke. Do moatst fan tefoaren, ast oankomst by de challenge, moatst even goed ynskatte fan uh, bin ik hjir goed yn? Nou, of bin ik hjir wat minder goed yn? Sels ast wat minder goed bist, ja, dan kiest automatysk foar de lichte fariant. Dan tinkst fan, nou, dit, uh, hjir pak ik even wat punten, dan uh, is it uh, huppakee, fol gas en dan pakst 10 punten. Ja, en jim dogge it no foar it earst. Hoe binne jim hjirby kaam? Nou, we binne wat yn, yn kontakt kaam mei in uh, organisaasje dy't it al uh, earder dien hat, mei uh, skoallen yn Heerenveen. Um, nou, we tochten fan, dat is in hiel leuk inisjatyf om de minsken yn beweging te krijen, om bining te krijen mei, mei de stêd en de omgeving, mar foaral it sportive karakter. En sy woene ús dêr graach by helpe. En uh, uiteraard uh, ha wy uh, de pleatslike sportferienigingen, dy binne hjir hiel belangryk yn, want dy helpe ús mei de challenges út te fieren. Dus it is eigentlik in gesamentlik projekt? Ja, dat is it moaie fan dit geheel. Krekt as de hiele Admiraliteitsdagen. It is, we dogge mei syn allen. Dat binne de pleatslike sportferienigingen, dat binne alle frijwilligers. Uh, ik hoopje net dat ik uh, minsken fergetten bin, mar we dogge it echt mei syn allen. En dat is it moaie, dêr krijst enerzjy fan. Ja, en ik stean ûnder it VIP-dek, lekker drûch. En uh, ik ha dizze bêste man Hak al even frege. Ja. Goeiejûn. Goeiejûn. Jo steane lekker drûch. Hy hat goed plak. Al, mar net krekt ûnder dy balken stean, want dat druppelt dan wolris wat. Mar uh, it is better as in meter dy kant út yn elk gefal, ja. Jammer. Jo binne gelokkich, uh, gelokkich steane jo hjir. Ast nei de oaren sjochst, dy... Uh... Ja, dat is wol sillich, hè? Ja. Ik bin in lyts mantsje, dan stean ik noch ris in kear wat foaroan en sa, hè? Dan, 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 dan bin ik altyd op yn uit, dan wie noch in moaie partiid. En uh, fan 'e jûn, ha jo der wat sin oan? Ja, dit is myn earste kear hjir eigentlik, mar uh, ja, je kinst it better sjen as ast op 'e syl stiest. Dat liket my wol hartstikke leuk, mar it is jammer mei it waar even sa. Mar we sille sjen oft we de stimming deryn krije, in bierke derby en dan sil it fêst wol komme. Ja, bierke is altyd goed. En ha jo ek favorite artysten fan 'e jûn? Of tinke jo gewoan it hiele totaalpakket is gewoan, uh, dat makket it leuk? Ik ha gjin favorite artysten net. Ik fyn, uh, ik fyn alles trochmekoar wol moai. En dat skynt it fan dy others ek wat te wêzen, leau ik. Dus ja. wat dan dan sjoch ik it posityf yn. Ja, en dan in bytsje ynsongen, de stimbannen al wat waarm makke? Nee, dat dogge we sa. Hè. Wy baarne der sa wol foar. As it ús oansprekt, dan dogge we mei. Ja. ja. En ha jo juster ek al yts fan de Admiraliteitsdagen besjoen? Of is it hjoed echt de earste dei? Ja, nee, it is noch hielendal, uh, hielendal fris. Hielendal nee. Ik ha der noch niks fan sjoen. Nee. En fierder dit wykein noch uh, wat yn de planning? Moarn ek noch uh, ding besjen, bungee roeien of uh, moarn jûn hjir wer by it feestspektakel? Nee, ik sil moarn wol even wat oan it wurk moatte en oars noch wol klus te dwaan. Dan miskien op de jûntiid even of al snein even sjogge of sa. Ja. Drok wykein foar de boech. No, wa wit. Hè? Net, net te folle plannen, hè? Mar sa'n bytsje op dy dak komme. Dat is it moaiste toch, of net? Ja. Dan freegje ik dy ek al wat, hè? Dat mei seker. Ja. No, goeie jûn en geniet derfan. No, jim ek en sukses mei jim programma. Ja. Dankjewol. Sille we even sjen oft der noch mear minsken. No ja, of ja, eigenlik, ik soe sizze, litte we mar net te fier hjirwei renne, want dit is eigenlik wol in moai plakje. Sa krekt ûnder it dak. Om te sjen, want it is noch in, noch in pear minuten. Ik pak de microfoon even. Ja, Sametien dan, ja, dan is it njoggen oere en dan begjinne we der oan. Hjir op 'e Syl yn Dokkum mei de Night of the Prams. Ja, in hiel soad artysten hjir op it poadium, mar sametien ek noch op in oare plak yn Dokkum, hè? Ja, we hawwe op 'e markt binne der ek allegear artysten. We hawwe in, der komt in band en Moai Wark komt der ek noch. Dus as jo tinke, dit is niks, dan kinne jo altyd nei de markt. Allinnich fanút RTV NOF sende wy alles fanôf de Syl út. Ja, mar we ynterviewe ek de artysten dy't op de markt komme noch en no ja, ek de de artysten dy't hjir fanjûn op 'e Syl stogge en dat komt dan allegear noch op ús webside en sosjale media. Ja, ik sei krekt, it is in moai plakje. It is noch in pear minuten oant it konsert begjint. Ik tink dat we toch mar efkes in oar plakje ja, moatte sykje, want ik, ik stean gewoan ûnder de drup. Jo sitte dêr hiel moai foar de telefyzje, want it is dêr drûch. Je ha de telefyzje net bûten te stean. Ja, it is hjir net sa kâld. Op sich, as je drûch stogge, dan, dan is it wol te dwaan. Dan is it te dwaan, ja. Mar de artysten, sa't we seinen, we stjoere alles út op telefyzje. Want wat foar artysten komme hjir? Hasto dat? No ja, fanjûn hawwe we hjir dus, sa as Sjoek net mar krekt al sei, it Admiraliteitsorkest dat tegearre dit kear optreedt mei Jan Dulles fan de Drie J's, mei Robin Slutter fan de folk, Ierske folkrockband Scrum en ek mei Ellen ten Damme, aktrise, kabaretière, sjongeres, hiel veelzijdig. No ja, sy spylje fansels in oantal ja, eigen nûmers, mar ek ja, wat, wat, wat covers, der wat gearwurkingen. It wurdt in hiel nijsgjirrige jûn, de Night of the Prams fan de njoggende Admiraliteitsdagen. No, wy ja, wachtsje ôf oant se dêr op it grutte podium der, der klear foar binne. It hiele orkest, ik sjoch efkes, ja, se sitte dêr al klear, allegear mei hun, mei harren ynstruminten. Ik tink dat, ja, dy minsken dy binne ek al in hiel skoft oan it oefenjen, dy binne der ek wol in kear klear, klear foar. Ja, en hjir op, op 'e merke, der binne eigenlik al in hiel soad minsken, hè? Ja, it is hjir aardich drok, mar ik tink datst noch ien artyst ferjitten bist, want der komt in special guest hie ik heard. Ja. Ja, no witte wy ek echt net wa't it is. Hasto enich idee? Ja, nee, ik frege it dus krekt oan Sjoek Nutma, mar ja, dy woe it my ek net fertelle en ek net efkes bûten de útstjoering om. Ja, miskien in lokale held of sa? Of ja, miskien Jelle B. Of... Ik tocht miskien iemand út de buert. No ja, Jelle B, folgens my is dy stopt. Wit ik net seker. Ja, comeback foar de Admiraliteitsdagen. Mei wat lije. Ik tink dat we it mar ôfwachtsje moatte, want... Ja, foarich jier wie it Lee Towers. Ja. No, wa hawwe we noch? Marco Borsato of sa? No, dat wit ik net. Ik gok op in lokale artyst, mar... Mar miskien nimt dy Jan Dulles wol ien út Volendam mei. Miskien wol Nick en Simon, Jan Smit, alles. Wy, ja, wy, wy witte it net, mar wy komme derachter en jo ek. Wy komme der allegear tegearre achter fia RTV NOF op de telefyzje, fia ús webside rtvnof.nl of fia Omrop Fryslân. Je kinne it allegear beleve. De Night of the Prams 2019 fan de Admiraliteitsdagen. Ik winskje jo in hiel noflike jûn, in hiel soad plezier. En ja, wy sykje in moai plakje, hè? Seker, wy sykje in moai plakje út. Folle plezier. Folle plezier. Alweer de achtste editie fan de Admiraliteitsdagen. Giet it goed, mannen? Best, hear ik. Top. Dokkum is voor ons. Ja, wat mooi dat jullie hier allemaal zijn. En wat fantastisch, het is droog. Ja, dat is wel even fijn. Want ik kan je vertellen, wij zaten net backstage. Vonden we best even spannend hoor. We zaten steeds op die buienradar te kijken van nou, wordt het nou wel droog, wordt het nou niet droog? De ene zei, het gaat de hele avond regenen. En de andere app die zei, nee, het blijft de hele avond droog. Nou ja, wat het ook wordt, wij maken er gewoon een fantastisch mooi feest van vanavond. En voordat wij beginnen wil ik toch eerst een daverend applaus voor dit prachtige orkest achter mij. Het Night of the Proms Orkest onder leiding van Sjoek Nutma. Ja, fantastisch. Ja, het belooft een hele mooie avond te worden. De organisatie heeft heel erg zijn best gedaan om er een prachtige avond van te maken. Met wat verrassingen, kan ik u vertellen. En volgens mij is het ook nog aardig gelukt om die een beetje geheim te houden. Maar dat wordt een heel mooi feestje. Voordat ik daar iets verder over ga vertellen, wil ik u graag meenemen naar de eerste artiest. Die komt uit misschien wel het beroemdste dorp van Nederland. Ik denk dat misschien de helft van jullie wel ergens een foto heeft liggen. Met zo'n foto in klederdracht, met een pijpje en zo. Ja? Wel herkenbaar, denk ik. Ja, normaal doet hij het met nog 2 andere mannen, onder de naam de 3 J's. Maar vanavond is hij hier in zijn eentje en daar zijn we heel blij om, want hij zingt werkelijk fantastisch. Dokkum, lit hearre foar, Jan Dulles! Jullie er zin in? I feel good. I know that I would not. I feel good. I know that I would not. So good, so good. I got you. Hey, I feel nice, like sugar and spice. I feel nice, like sugar and spice. So nice, so nice. I got you. Huh. When I hold you in my arms, I know that I can do no wrong. And when I hold you in my arms, love can't do you no harm. And I feel nice, like sugar and spice. I feel nice, like sugar and spice. So nice, so nice, I got you. Hey! When I hold you in my arms, I know that I can't do no wrong. When I hold you in my arms, my love can't do you no harm. And I feel nice, like sugar and spice. I feel nice, like sugar and spice. So nice, so nice, I got you. So good, so good, I got you. So good, so good, I got you. Hey! Dankjewel. Nou, zo voel ik me dus. Leuk om erbij te zijn, mensen hier in Dokkum. En inderdaad, we moeten maar afwachten wat het weer gaat doen. Maar het is nu droog, dus dan kunnen we wel even naar voren. Kan ik ook een gitarist meekrijgen naar voren of niet? Even voor de gezelligheid. Toch wel een beetje eng namelijk. Nog wel fijn als er iemand meegaat die hier de weg kent. Ik zou toch niet bang voor water moeten zijn? Moeten we nog verder naar voren? Ja? Helemaal naar de rand. Nog verder. Wat ligt hier nou? Een doodshoofd. Het is eigenlijk wel toepasselijk. Het lied dat wij nu gaan doen, dat is echt een heel gezellig lied. Tenminste, dat wordt door iedereen als een feestlied beschouwd. Maar het is eigenlijk een, ja, zoals ze het noemen, een murder ballad. Het gaat namelijk over een man die zijn ex-vrouw vermoordt. Ja, ik hoor het er eigenlijk niet bij te vertellen, want daar denken mensen niet bij na bij het volgende nummer. Maar moet je daar maar eens over nadenken, dat je zo meteen zo van links naar rechts staat te dansen op een verhaal over een man die zijn ex-vrouw vermoordt. I saw the light on the night when I passed by her window. I saw the flickering shadows of love on her blind. She was my woman. As she deceived me, I watched and went out of my mind. My, my, my Delilah. Why, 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 Delilah? I could see that girl was no good for me. But I was lost like a slave that no man could free. At break of day when that man drove away, I was waiting. I crossed the street to her house and she opened the door. She stood there laughing. I felt the knife in my hand and she left no more. My, my, my Delilah. Why, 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 Delilah? So before they come to break down the door, forgive me, Delilah, I just couldn't take anymore. Hey! She was my woman. I felt the knife in my hand and she left no more. Everybody! My, my, my Delilah. Why, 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 Delilah? So before they come to break down the door, forgive me, Delilah, I just couldn't take anymore. She was laughing. I felt the knife in my hand and she left no more. My, my, my Delilah. Why, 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 Delilah? So before they come to break Dankjewel. Nou ja, zoals ik net al aangekondigd werd. Ik doe het normaal gesproken met twee mannen. Ik weet niet wat jullie daarvan dachten, van die aankondiging. Ik vond hem een beetje op het randje. Maar ik wil wel graag even een liedje doen van die drie mannen. Tenminste van mij en die andere twee mannen. Het is gewoon heel positief. Het gaat helemaal niet over moord of zo. Dit liedje heet Geloven in het leven. Ik hou de jaren niet meer tegen. Ik tel de vogels in mijn hand. Ik streel de wind en drink de regen als hij valt. Omdat de waarheid nooit verandert. Omdat het licht niet eeuwig brandt. Overheerst toch nooit een ander mijn verstand. Voor eeuwig vrij leef ik in mij. Liever weten dat ik wil, omdat ik alles weet. Liever schamen voor mijn fouten dan mijn goedheid vergeten. Liever sterven in het vuur dan langzaam maar gedoofd. Ja, terwijl de hemel met bakken uit de lucht valt, is het tijd voor eh, maar liefst twee verrassingen. De organisatie had het misschien al gezegd, er is een surprise act. Maar dat niet alleen, er is ook nog een soort van surprise persoon. Een man die heel Nederland vier dagen lang. Ja, ik zou haast wel in de besnijing, maar dat is zo Friesk. In, eh, in, in ja, bewondering liet. Een man die wat mij betreft voor altijd betiteld is als de helft, held van de 21ste eeuw. Hij was hier een paar maanden geleden, zwom die hier zo en ging die weer terug richting Leeuwarden. Mag ik een daverend applaus voor Maarten van der Weijden? Ja, en Maarten, we zeiden van tevoren, we gaan naar voren, hè? Zullen we dat gewoon lekker doen? Ik hou helemaal niet van water, dat weet je, hè? Nee, precies. Zullen we dat doen? Ja, dat doen we. We zijn solidair met jullie. Zo. Ja, Maarten, hoe voelt dat om hier terug te zijn? Ja, het is even nat als vorige keer, maar weet je, het voelt wel lekker en het voelt wel gezellig. En ik hou van Friesland, ik hou van Dokkum, dus het is fijn om hier terug te zijn. Ben je hier al terug geweest na je Elfstedentocht? Nee, dit is de eerste keer. En hoe voelt het? Ja, prettig. Ja, weet je, het is zo, ik vind het ook hier zo mooi dat je die zoveel mensen aan twee kanten hebt en dan het mooie water ertussen. Het ziet er schitterend uit. Het zag er 2 maanden geleden schitterend uit en vandaag weer. Hoe kijk je terug op die immense tocht? Ja, wel blij. Het was vorig jaar een lijdensweg. Dokkum ook niet gehaald. En nu heb ik vooral eigenlijk 4 dagen genoten. Ja, dat was echt zo. Hè? Wij zagen dat wel. Maar ja, toen je dat zei na afloop, dacht ik... hoe kan je nou genieten van zoveel kilometers zwemmen? Ja, ik had heel veel geleerd van vorig jaar. En daarom was het minder pijnlijk. En al die aanmoedigingen. En uiteindelijk, toen ik in Leeuwarden was, dat bekend werd dat al dat geld ingezameld wordt. Ja, dan was het echt genieten. Dat kennen wij Friezen wel, hè? Dat kunnen wij Friezen wel. Ik zal het even voor je vertalen. Ja, weet je, de Elfstedentocht is natuurlijk echt iets magisch. En toen ik hieraan begon, wist ik dat niet. Maar jullie hebben me dat wel geleerd. Dat dat zo bijzonder is, dat het mensen verbindt. Dat het Nederland verbindt en daar gaat het om. Nou, Friesland, laat eens even zien dat wij dat nog steeds kennen. Ja, en dan nu een leuk moment, Maarten. Want jij mag een bijzondere gast aankondigen. Ik geef de microfoon gewoon even aan jou. Ja, de volgende gast als verrassing. Wolter Kroes, lekker in mijn vel. Goedenavond, Dokkum! Vandaag zit ik weer lekker in mijn vel. Hey! Want zo dadelijk, dan gaat de bel. Dan sta jij voor de deur. Ik doe open met een kleur. En mijn hart dat pompt met 1000 decibel. Vandaag kan deze dag voor mij niet stuk. Ik heb nu eindelijk een keer geluk. En ik heb je ooit gezien in een droom. En bovendien vind ik jou een ontzettend lekker stuk. Ik heb de open haard vast lekker aangedaan. En de wijn een uur geleden koel gelegd. Ik heb het licht gedimd, zachtjes een cd'tje aan. Het gevoel wat ik voor jou heb, het is echt. Nou, Dokkum! Vandaag zit ik weer lekker in mijn vel. Want zo dadelijk, dan gaat de bel. Dan sta jij voor de deur, ik doe open met een kleur. En mijn hart dat pompt met 1000 decibel. Vandaag kan deze dag voor mij niet stuk. Ik heb nu eindelijk een keer geluk. En ik heb je ooit gezien in een droom. En bovendien vind ik jou een ontzettend. Nou, let's swing it out! Hey, zullen we even teruggaan in de tijd? Zullen we het doen? Well, it's a one for the money, two for the show. Three to get ready now, go, get, go. Why don't you step on my blue suede shoes? Well, you can do anything. Lay off of my blue suede shoes. Yo! You're gonna knock me down, stab in my face, slander my name all over the place. Well, you can do anything that you wanna do, but I hardly lay off of my shoes. Well, don't you stand for my blue suede shoes? Well, you can do anything. Lay off of my blue suede shoes. Now, show them do it. Blue, blue, blue suede shoes. Blue, blue, blue suede shoes. Yeah. Blue, blue, blue suede shoes. Blue, blue, blue suede shoes. Dames en heren, op de gitaar. De gitarist. Kom maar. Nou, nog één rondje. Kom. de bassman. Come on. Ja. Hey, die drummer hè. Die drummer heeft een beetje de griep. Let op. Nou, nog één rondje bassman. Hey, Dokkum! Ja! Come on! Blue, blue, blue suede shoes. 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 Well, you can do with the pack. They are my blue suede shoes. Come on! We zijn er weer bij en Goedenavond Dokkum. Wat, ja die doen we straks. Wat is dit een geweldig podium om hier te mogen staan vanavond. En wat is het kloten dat het zo regent. Maar goed, wat een heerlijke dag. En wat een dag dat alles mag vanavond. Hey, dames en heren, doe eens twee handen boven jou. Even twee handen boven jou. Let op. Oh, wat een heerlijke dag. Het is een dag dat alles mag. Ik doe vandaag alleen maar dingen die ik in mijn dromen zag. Wat een heerlijk gevoel. Zelfs in Dokkum lijkt het koel. Ik wil je eindeloos beminnen, als je begrijpt wat ik bedoel. Ik werd vanmorgen wakker en jij keek in mijn ogen. Zonder wat te zeggen met blikken die je niet ontmogen. Oh, wat een heerlijke dag. Het is een dag dat alles mag. Ik doe vandaag alleen maar dingen die ik in mijn dromen zag. Wat een heerlijk gevoel. De hele wereld lijkt zo cool. Ik wil je En hier is het nog veel leuker als daar, weet je dat? Goedenavond, Friesland! Oh, wat is dit gaaf, zeg. Ik ga jullie vertellen, ik heb een nieuwe plaat gemaakt. En die plaat die gaat over de hemel. Iedereen wil naar de hemel, maar nog liever even niet vandaag. Maar let op, hè. Voor mij is vanavond de hemel hier in Dokkum. Niemand weet hoe lang we leven. Ja, dat is de grote vraag. Iedereen wil naar de hemel, maar nog liever even niet vandaag. Kom op! Hoor eens. Ik wil lachen, huilen, dansen met je schat. Want het leven is een feest. Treur niet om de kansen die je hebt gehad. Wat geweest is, is geweest. Niemand weet hoe lang we leven. Ja, dat is de grote vraag. Iedereen wil naar de hemel, maar nog liever even niet vandaag. Kom op! Iedereen wil naar de hemel, maar nog liever even niet vandaag. Ik wil reizen naar het mooiste strand met jou. Onze voeten in de zee. Ik wil dat jullie weten hoeveel ik van jullie hou. Zoals wij zijn er geen drie. Niemand weet hoe lang we leven. Ja, dat is de grote vraag. Iedereen wil naar de hemel, maar nog liever even niet vandaag. Kom op! Iedereen wil naar de hemel, maar nog liever even niet vandaag. Hey Dokkum! Ik wil nog lang niet naar de hemel, echt niet. Ik ben hier nog lang niet klaar. Want ik zal jullie vertellen, hier in Dokkum, op de aarde. Dat zijn wij hier met elkaar. Handen omhoog! Niemand weet hoe lang we leven. Ja, dat is de grote vraag. Iedereen wil naar, naar jullie. Maar nog liever even niet vandaag. Ja, dat is de grote vraag. Iedereen wil naar de hemel, maar nog liever even niet vandaag. Iedereen wil naar de hemel, maar nog liever even niet vandaag. Iedereen wil naar de hemel, maar nog liever even niet vandaag. Hey, vinden we niet, vinden wij niet hier in Dokkum, dat hier een hele, hele knappe dirigent staat? En wat een geweldig orkest. Geef ze eens een keihard applaus, jongens. Dit voelt als een Viva Hollandia gevoel. Zullen we hem doen? Ze spelen hè, vanavond, hè, Nederland, hè? Pff, Zo mij benieuwd. Nou, boys. Dokkum, we gaan springen! De tijd is weer gekomen, tijd voor een groot feest. Dit wil je echt niet missen, hier moet je zijn geweest. Samen heffen wij het glas en ode aan het bier. Wij proosten op een leven vol plezier. Dokkum is hier. En we zijn er weer bij en dat is prima. Viva Hollandia, we houden van het leven, de liefde en de lust. We feesten door tot 's avonds laat, nog lang niet uitgeblust. Kom op! Geniet van van alle mensen, ze gaan van tent naar tent. Iedereen is uitgelaten, want de stemming is ongekend. De kraan die stroomt het volle kracht, wij drinken er nog 10. Het feestje hier in Dokkum is voor iedereen, niemand alleen. En we zijn er weer bij en daar is... Nou jullie! En wij houden van het leven, de liefde en de lust. We feesten door tot 's avonds aan nog één keer. We zijn er weer bij en nou de dames, de meisjes, zing! En wij houden van het leven, de liefde en de lust. Hey dames en heren, ga staan en laat het klinken. Dokkum nummer 1, we doen het met z'n allen. Hey, doe eens 2 handen boven je hoofd. 2 handen in de lucht. 1, 2, 3, we zijn er weer bij en dat is prima. Ik hou zo van Friesland, van Dokkum en de lust. We feesten door tot za en springen! Viva Hollandia, we houden van het leven, de liefde en de lust. We feesten door, nou nog één keer! We zijn er weer bij en dat is prima. Zingen! Wij houden van het leven, de liefde en de lust. Dames en heren, dank jullie wel. Heel veel plezier. We zijn er weer bij en dat is prima. Wij houden van het leven, de liefde en de lust. We feesten door tot 's avonds laat. 1, 2, 3, come on! Ja, viva Hollandia. We houden van het leven. Dames en heren, nog heel veel plezier. Dank jullie wel. Tot ziens. Ja, prachtig. Ze kunnen wel wat, hè, dit orkest. Nou, het is weer even gestopt met regenen. Voor hoe lang, dat weten we niet. Maar we maken er een eh, mooie deugd van. Want het is tijd voor wat vrouwelijke energie op dit podium. En de vrouw die ik zo meteen hier op dat podium ga roepen... Nou, die heeft dat, hoor. Ik durf eigenlijk wel te wedden, als we nou een soort koord vanaf dit podium naar een van die scootjes daar zouden spannen, dat ze er ook nog heel gracieus overheen zou kunnen lopen. Ze zingt, ze speelt gitaar, piano, viool, ze danst. En ze kan ook best wel een heel aardig stukje acrobatiek. In oktober start ze met haar voorstelling Casablanca, waarin ze een eerbetoon geeft aan de chansonniers en entertainers uit de vorige eeuw. En Dokkum, vanavond is ze hier. Mag ik een heel warm Fries applaus voor Ellen ten Damme? Goedenavond. Welkom, ik ga jullie meenemen. Ik ga jullie meenemen naar Parijs. Want ik hoop dat het weer daar beter is. We gaan naar de Champs-Élysées. Doen jullie mee? Je me baladais sur l'avenue, le cœur ouvert à l'inconnu. J'avais envie de dire bonjour à n'importe qui. N'importe qui, et ce fut toi. Je vais dire n'importe quoi. Il suffisait de te parler pour t'apprivoiser. Oh, Champs-Élysées, chababababa. Oh, Champs-Élysées. Au soleil, sous la pluie, à midi ou à minuit, il y a tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées. Tu m'as dit, j'ai rendez-vous dans un sous-sol avec des fous qui vivent la guitare à la main du soir au matin. Alors je t'ai accompagné, on a dansé, on a chanté et on n'a même pas pensé à s'embrasser. Tout le monde, oh Champs-Élysées, Wouh oh Champs-Élysées. Au soleil, sous la pluie, à midi ou à minuit, il y a tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées. Wouh Tu m'as dit, j'ai rendez-vous dans un soir avec des fous. Il y a pas de mal. Au soleil, sous la pluie, à midi ou à minuit, il y a tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées. Oh, oké. nou, ik was een refreintje vergeten. Ik dacht, er komt een hele lange solo. Maar, eh jeetje, ik hoor het allemaal niet zo goed. Mag die piano wat harder? Oh, Champs-Élysées. Oh, Champs-Élysées. Au soleil, sous la pluie, à midi ou à minuit, il y a tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées. Oh, Champs-Élysées. Oh, Champs-Élysées. Au soleil, sous la pluie, à midi ou à minuit, il y a tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées. Champs-Élysées. Oké, we gaan nu een soort van naar Berlijn. Wie raadt wat het volgende lied oorspronkelijk was? Krijgt van mij een klapzoen na afloop daar ergens bij de kleedkamer. Ja, jij mag ook meedoen, Sjoeke. Oké, let goed op. Ja, die is te makkelijk, die bedoel ik niet hoor. Komt-ie! An dem ersten Tag unserer Liebe, die Zukunft schien mir so hell. Dann geriet es außer Kontrolle. Das mit uns ging mir viel zu schnell. Sogar Engel haben böse Pläne und du bringst dies ins Extreme. Aber immer wirst du mein Held sein, obwohl du bist völlig durchgeknallt. Jetzt stehst du da und siehst mich brennen. Das ist egal, ich liebe wie du spürst. Jetzt stehst du da und hörst mich weinen. Das ist okay, ich liebe wie du lügst, wie du mich betrügst. Oh, oh, liebe wie du lügst. Oh, oh. Jetzt liegt Erde in unseren Stiegen und die Gläser zerbrechen im Streit. Dieses Tanzen willst du gewinnen, für Verzeihen hast du keine Zeit. Und ich fress jeden Scheiß aus deiner Hand und du versprichst mir Schlaraffenland. Es ist krank, dass bei unseren Kämpfen der Schlag mich erneut erfreut. Jetzt stehst du da und siehst mich brennen. Das ist egal, Zo, kleine battle. Oh, ik moet die standaard hebben. Sorry. Hallo? Oké. Deze gaan jullie herkennen. Je mag meedoen, je mag meeklappen. Het is heel gemakkelijk. Het gaat ongeveer zo. Het is eigenlijk een anti-oorlogslied. Het gaat ongeveer zo. C'est l'histoire d'une trêve que j'avais demandé, c'est l'histoire d'un soleil que j'avais espéré, c'est l'histoire d'un amour que je croyais vivant, c'est l'histoire d'un beau jour. Pour ma petite enfant, je voulais être très heureux, que toute la planète, je voulais être très heureux, que l'appareil en mette à ce soir de Noël. Mais tout a continué, mais tout a continué, mais tout a continué. Non, non, rien n'a changé, tout, tout a continué. Non, non, rien n'a changé, tout, tout a continué. Hey, let me hear you. Hey, très bien. Et pourtant, bien des gens ont chanté avec nous, et pourtant, bien des gens se sont mis à genoux pour prier, pour prier. Et pourtant, bien des gens à la télévision, même le soir de Noël, des fusils, des canons, j'ai pleuré. J'ai pleuré, qui pourra m'expliquer que non, non, rien n'a changé. Tout, tout a continué. Non, non, rien n'a changé. Tout, tout a continué. Hey, what's up, yeah? Woo! Moi je pense à l'enfant, à tout ruiner son âme. Je pense à l'enfant qui demandait pourquoi tout le temps, tout le temps. Moi je pense à tout ça, mais je ne veux pas toutes ces choses-là. Ne me regarde pas et tout le temps. Et pourtant, je chante, je chante que non, non, rien n'a changé. Tout, tout a continué. Non, non, rien n'a changé. Tout, tout a continué. Hey, woo! Hey, hey, woo! Ja, applaus voor de pianist Wiebe. Woe! Welkom! C'est l'histoire d'une trêve que j'avais demandé, c'est l'histoire d'un soleil que j'avais espéré, c'est l'histoire d'un amour que je croyais vivant, c'est l'histoire de mon jour. Comme un petit enfant, je voulais être très heureux, de toute la planète, je voulais être très heureux, que l'appareil en matin ce soir de Noël, mais tout a continué, mais tout a continué, mais tout a continué. Non, non, rien n'a changé, tout, tout a continué. Non, non, rien n'a changé, tout, tout a continué. Tout, tout a continué. Non, non, rien n'a changé. Tout, tout a continué. Oh non, non, rien n'a changé. Tout, tout a continué. Non, non, rien n'a changé. Tout, tout a continué. Ah, dankjewel. Ja, applaus voor het orkest. Leiding van Snoep. Soulmates on Paris Island. We left as inmates from an asylum, and we were sharp, as sharp as knives, and. were so gung ho to lay down our lives. We came in spastic like tameless horses. We left in plastic as numbered corpses. And we learned fast to travel light. Our arms were heavy, but our bellies were tight. We had no home front, we had no soft soul. They sent us Playboy, they gave us Pablo. We dug in deep and shot on sight and prayed to Jesus Christ with all of our might. We had no cameras to shoot the landscape. We passed the hash pipe and played our Doors tapes. And it was dark, so dark at night. And we held on to each other like brother to brother. We promised our mothers we'd ride, and we would all go down together. We said we'd all go down together. Yes, we would all go down together. Remember Charlie, remember Baker. They left that childhood on every acre. And who was wrong? And who was right? It didn't matter in the thick of the fight. Held the day in the palm of our hand. They ruled the night, and the night seemed to last as long as 6 weeks on Parris Island. We held the coastline, they held the highlands, and they were sharp as sharp as knives. They heard the hum of the motors, they counted the rotors, and waited for us to arrive. And we would all go down together. We said we'd all go down together. Yes, we would all go down together. Ongelooflijk. Wat kan hij zingen, die man. Ja, misschien herken je hem wel, want deze man heeft denk ik wel zo'n beetje elke feesttent in het noorden van binnen gezien, of niet? Ja, ik denk het wel zo ongeveer. Ja. Hij zat jarenlang in de coverband Boulevard, niet de minste. Maar tegenwoordig, sinds kort, is hij weer terug op zijn oude nest. Dat klopt. Ja. Terug bij Scrum. Ja, Scrum, dat is een hele energieke folkband. Daar heet hij trouwens Scotty. Zal ongetwijfeld te maken hebben met de Schotse invloeden van de muziek van deze band. Maar vanavond staat hij hier onder zijn eigen naam, Dokkum Robin Slutter. Dankjewel. Sitting here wasted and wounded at this old piano. Trying hard to capture the moment. This morning I don't know. Cause a bottle of vodka still lodged in my head. Some blonde gave me nightmares. I think that she's still in my bed. As I dream about movies they won't make of me when I'm dead. With an ironclad fist, I wake up and French kiss the morning. While some marching band keeps his own beat in my head while we're talking about all of the things that I long to believe about love, the truth you mean to me, and the truth is, baby, you're all that I need. Dokkum. I wanna lay down in a bed of roses for the night I sleep on a bed of roses. Be just as close as the Holy Ghost is. Lay you down on a bed of roses. Well, I'm so far away. Each step that I take's on my way home. A king's ransom and dimes I give you each night to see through this payphone. Still I run out of time, or it's hard to get through till the bird on the wire flies me back to you when I just close my eyes and whisper, baby, blind love is true. Dokkum, ik wil jullie horen. Komt-ie! I wanna For the night I sleep on a bed While my mistress, she calls me to stand in our spotlight again. Tonight, I won't be alone. You know that don't mean I'm not lonely. I got nothing to prove, for it's you that I died to defend. Kom, daar gaan we weer. I wanna lay down in a bed of roses for the night. I wanna be just as close as the Holy Ghost has lay you down. I wanna lay you down in a bed of roses. For the night I sleep on a bed of Just as close as the Holy Ghost has laid down on a bed of roses. Ja, de Radetzky-mars, wie kent hem niet? Dokkum, hij hem er nog een beetje zin in? Goed zo, want eh, het is tijd voor een leuk feestje. En dat kan deze man als geen ander. Hij gaat een artiest doen. Ik zou zeggen, ga lekker los in de heupjes. Want hier is Jan Dulles met It's Not Unusual! If you should ever wanna be loved by anyone, it's not unusual, it happens every day. No matter what you say, you find it happens all the time. Your love will never do what you want to. Why can't this crazy love be mine? It's not unusual to be mad with anyone. It's not unusual to be sad with anyone. But if I ever find that you change at any time, it's not unusual to find that I'm in love with you. Oh, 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 Dankjewel. Hey Dokkum, wij hebben met de drie J's hebben ooit een, eh, een liedje geschreven, een jaar of 13 geleden. En dat was een slaapliedje. En ja, dat liedje dat werd op een gegeven moment, ja, het, het, het was bedoeld als slaapliedje, alleen wat dat betreft is het enorm mislukt. Maar dat kan ook wel kloppen, want het is 13 jaar geleden ja, door mij geschreven. En eigenlijk heb ik 10 maanden geleden pas een kind gekregen, dus nu snap ik het pas. Ik snapte dus toen niet waarom, daar nooit, waarom er nooit één iemand van in slaap is gevallen van dat liedje. Mensen begonnen te springen, mensen begonnen polonaise te lopen. Het was eigenlijk een heel slecht geschreven slaaplied, en, eh, maar het werd wel onze grootste hit. Heel raar verhaal allemaal. Dus we gaan hem hier even met het orkest doen. Nou, ik- jullie gaan waarschijnlijk ook niet in slaap vallen. Als je gaat springen, jullie wel even uitkijken. hè. Ik betover je voor het slapen gaan. Spreek een goed woord en raak je aan. Engelenkoren zingen straks je naam. Nu ben je nog zo'n kleine vent. En zolang jij de mijne bent, ben ik voor jou en pas mijn leven aan. Maak ik je blij, wanneer je huilt. En voel ik me rijk, wanneer je lacht naar mij. Breek ik het ijzer met mijn hand, voel ik me wijzer dan de krant van morgen. Zal voor je zorgen, kleine man. Lach het aan mij, dan zou jij eeuwig leven. Ik betover je voor het slapen gaan, spreek een goed woord en raak je aan. Engelenkoren zingen straks je naam. Nu ben je nog zo'n kleine vent en zolang jij de mijne bent, ben ik voor jou en pas mijn leven aan. Maak ik je blij wanneer je huilt en voel ik me rijk wanneer je lacht naar mij. Breek ik het ijzer met mijn hand, voel ik me wijzer dan de krant van morgen. Zal voor je zorgen, kleine man. Lach het aan mij, dan zou jij eeuwig leven. Dokkum, zullen we springen? Als jullie het volgende lied kennen, Engelstalig lied, zing mee. Start spreading the news. I'm leaving today. I want to be a part of it. New York, New York. These vagabond shoes are longing to stray right through the very heart of it. New York, New York. I want to wake up in a city that doesn't sleep and find I'm king of the hill, top of the heap. These little town blues are melting away. I'll make a brand new start of it in old New York. If I can make it there, I'll make it anywhere. It's up to you, New York, New York. Friesland, Friesland. I wanna wake up in a city that doesn't sleep and find I'm a number one, top of the list, king of the hill, a number one. These little town blues are melting away. I'm gonna make a brand new start of it in old New York. If I can make it there, I'm gonna make it anywhere. It's up to you, New York, New York, New York. Dankjewel. van Sjoek Nutma. Ja, ik ben eh, even ergens anders gaan staan. Ik sta hier ergens op een van die prachtige boten hier eh, in het water. en de mensen hier zijn heel blij dat ik hier ben. Is het hier gezellig? Heel gezellig. Ja, ja, ja. Hoeveel eh, zijn er al ingegaan? Een stuk of 10. 10, oké. Is het hier ook gezellig? Vindt u het ook gezellig? Het is super. Waarom? Het is zo gezellig en lekker dansen, lekker swingen, heerlijk. Nou, dat komt zo meteen ook helemaal goed. Ja? De boord van Germ Kupers. Allee! Nou, hartstikke mooi. Het is tijd voor de volgende artiest. U zag hem al eerder vanavond. Hier is hij weer. Hier is ze weer. Ellen ten Damme. Allô, c'est moi. Je me demandais si après tout ça, on se voit à Dokkum pour se parler, faire le bilan. Le temps est censé nous guérir, mais on n'oublie jamais vraiment. Allô, est-ce que tu m'entends? Je vis dans un rêve où tu devais m'accompagner à Paris. Tant de choses qui nous séparent et on n'est même pas à la même gare. Alors est-ce que tu me vois? Je t'ai appelé d'Amsterdam. Te dire désolé n'a pas brisé ton cœur, mais aujourd'hui je sais que pour toi je n'étais qu'une erreur. Allô, est-ce que ça va? C'est tellement typique de ma part de toujours parler de moi. J'ai peur que tu vas bien. As-tu réussi à t'enfuir, de repartir de rien? J'ai peur qu'entre nous, il ne reste plus rien du tout. Alors est-ce que tu me vois? Je t'ai appelé tant de fois. Ta vie désolée n'a pas brisé ton cœur, mais quand je t'ai cherché, tu n'as fait que te taire. Oh, alors est-ce que tu krijgen nu iets heel speciaals. We gaan een modern nummer doen. Het is van Indila. Dat zegt jullie misschien niks. En samen met de Dance Company Dokkum. Woe! Homme de souffrance, pourquoi je jamais tu commences? Je ne suis qu'un être sans importance. Sans lui, je suis un péparo. Je déambule seul dans le métro. Une dernière danse pour oublier ma haine immense. Je veux m'enfuir, tout commence. Oh, ma douce souffrance. Je remue le ciel, le jour, la nuit. Je danse avec le vent, la pluie. Un peu d'amour, un brin de miel. Et je danse, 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 danse. Que d'espérance sur ce chemin en ton absence. J'ai trimé sans toi, ma vie n'est qu'un décor qui brille, vide de sens. Je remue le ciel, le jour, la nuit. Je danse avec le vent, la pluie. Un peu de un brin de miel. Je danse, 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 danse. Le ciel, le jour, la nuit. Je danse avec le vent, la pluie. Un peu d'amour, un brin de miel. Je danse, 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 danse. Je cours et j'ai peur. Est-ce mon tour revient la douleur? Dans tout Paris, je m'abandonne, je m'envole, vole, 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 vole. Dans sa douce souffrance, dont j'ai payé dans mes offenses. Écoute que mon cœur est immense. Je suis un enfant du monde. Je remue le ciel, le jour, la nuit. Je danse avec le vent, la pluie. Un peu d'amour, un brin de miel. Je danse, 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 danse. Et dans le bruit, je cours et j'ai peur. Est-ce mon tour de la douleur? Dans tout Paris, je m'abandonne, je m'envole, vole, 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 vole. Dankjewel, dankjewel Dance Company Dokkum. Woe! We gaan nu een liedje krijgen. Als jullie die niet gaan herkennen, dan weet ik het ook niet meer. Het is bekend van Nena. Zeg je wat? Hast du etwas Zeit für mich? Singe ich ein Lied für dich von 99 Luftballons auf ihrem Weg zum Horizont. Denkst du vielleicht grad an mich? Singe ich ein Lied für dich von 99 Luftballons, dass sowas von sowas kommt. Ah! Hallo, vak A. Zijn nog een beetje wakker? 99 Luftballons auf ihrem Weg zum Horizont. Mit Manko saß im All, darum schickte ein General Flieges nach Verletzten, Alarm zu geben, wenn so will. Dabei waren dort am Horizont nur 99 Luftballons. 99 Düsenjäger, jeder war ein großer Krieger, hielten sich für Captain Kirk. Es gab ein großes Feuerwerk, die Nachbarn haben nichts gerafft, fühlten sich gleich angemacht. Dabei waren dort am Horizont nur 99 Luftballons. Yeah. Hit it! Is nog gezellig hier? Woe! Ja, moet je natuurlijk wel de goede microfoon pakken, hè? Ik ben hier best een beetje van ondersteboven. Jullie ook? Zo, die Ellen, die kan wel wat, hè? Het is tijd om jullie voor te stellen aan het hart van dit orkest achter mij. Zonder dit hart zou dit orkest niet kloppen. De basis. Deze mannen hier zijn van de band Wiebe. En zij waren hier vorig jaar ook al. En een aantal maanden geleden stonden ze een paar kilometer die kant op in die prachtige Bonifatiuskapel bij die voorstelling Titus. Wie van jullie was daar aanwezig? Heel goed. Ik zelf niet, moet ik tot mijn spijt bekennen, maar ik heb fantastische verhalen gehoord. Ja, en deze band, ik moet wel even een persoonlijke, bekenning maken. Want als deze man piano speelt, dan functioneer ik niet meer zo goed. Dan word ik een beetje warm van binnen, een beetje week in de knieën. Ja, ik word er wel een beetje gevoelig van. Ga door. Prachtig. Ja, het is tijd voor een eigen eh, muziek van deze band. Want op 21 september komen zij met een nieuwe plaat uit. Als je daar naartoe wilt, wat zeker een aanrader is. 21 september in het Bolwerk in Sneek, wil ik toch even gezegd hebben. Maar nu staan ze hier met het prachtige Lacrimosa. Hier is Wiebe. Dankjewel. En jou haar een heel het applaus, Femke de Wallen. Heavy eyes, dry as dust. You claim to feel so nice, but I hope you see needs must when the devil drives. Come with me, take this chair, you're safe here by my side. Close your eyes, don't be scared to slowly raise to the top. Lacrimosa, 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 lacrimosa. Lacrimosa. You'll be amazed, your weary tears, their power you will learn. You shall grow, you'll send your fears to the land of no return. Come with me, take this chair, you're safe here by my side. Close your eyes, don't be scared to slowly raise the tide. Lacrimosa, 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 Daan Slachter. Florian den Hollander. En Wiebe Kaspers. En Peter Krako. Jazeker. Dankjewel. One, two, one, two, three, four. Your love lifted me higher than I've ever been lifted before. Than I've ever been lifted before. Keep it up, quench my desire, and I'll be at your side forevermore. You know your love keep on lifting me higher. Higher and higher, I said your love keep on lifting me higher and higher. Now once I was downhearted, disappointment was my closest friend. But then you came and you soon departed, and you know it never showed its face again. Let me tell you, your love keep on lifting me higher, higher and higher. I said your love keep on lifting me higher and higher. I'm so glad I finally found you. Yes, that one in a million girls. And now with my loving arms around you, yes, I can stand up and face the world. Let me tell you, your love, you keep on lifting me higher, higher and higher. I said, tell you, your love keep on lifting me higher and higher. You lift me up, woman. Get my heart going higher and higher. You lift me up, woman. Higher and higher. Dankjewel. Dankjewel, Dokkum. Hey, ik ben zo'n beetje aan het einde van mijn optreden van vanavond toegekomen. En ja, ik vond het een eer om erbij te mogen zijn. En het is zeer uitzonderlijk dat ik erbij ben. Want dit prachtige weekend van jullie, dat valt ieder jaar precies tegelijk met ons prachtige kermisweekend in Volendam. En tijdens ons kermisweekend dan gaan de deuren van het dorp op slot. En dan mag niemand er meer uit en dan zijn we 4 dagen dronken. En ik heb dit jaar gezegd van, ja, ik ga 1 dag van onze kermis opofferen. Want ik wil zien wat daar gebeurt in Dokkum tijdens dit weekend. En ik heb het nu gezien en het is fantastisch. Jullie mogen er trots op zijn. Daarom wil ik eindigen met een liedje van Friese makelij. Ik ga me niet wagen aan een liedje in het Fries. Ik heb het wel een keer gedaan, maar dat durf ik vanavond niet. Het liedje is wel in Friesland geschreven, ga ik vanuit, door mijn gewaardeerde collega Syb van der Ploeg. Dit is Hart van mijn gevoel. Contouren in het land vervagen in de mist. Het schemer wordt verdrongen, de nacht wordt uitgewist. In een doolhof van emoties is de tijd voorbij gegaan. En dan loop ik naar de kamer waar jouw spullen niet meer staan. Ik pak de eerste krant en ik blader er doorheen. En als ik koffie wil gaan zetten, zet ik te veel voor mij alleen. Ik moet wennen aan de leegte die jij hier achterliet. Ik had zoveel idealen, maar zonder jou heb ik ze niet. Het is net of ik mezelf verloren ben. Het is net of ik de diepste dalen ken. In het hart van mijn gevoel zal ik je nooit vergeten. In het hart van mijn gevoel mis ik je lach. Had ik kunnen weten dat het leven zonder jou me breken zou. Vanaf de eerste dag. Mijn werk is blijven liggen, maar ik voel me uitgeteld. Het lichaam lam geslagen, als door de griep geveld. In de alledaagse dingen schuilt een groot verdriet. Ik moet opnieuw beginnen, maar zover ben ik nog niet. Het is net of ik mezelf verloren ben. Het is net of ik de diepste dalen ken. In het hart van mijn gevoel zal ik je nooit vergeten. In het hart van mijn gevoel mis ik je lach. Had ik kunnen weten dat het leven zonder jou me breken zou. Vanaf de eerste dag had ik met mijn wilskracht naar de hemel kunnen stijgen. De rotsen laten splijten om jou terug te krijgen. Mijn gevoel zal ik je nooit vergeten. In het hart van mijn gevoel mis ik je lach. Had ik kunnen weten dat het leven zonder jou me breken zou. Vanaf de eerste dag. Dankjewel. Cet air qui m'obsède jour et nuit, cet air n'est pas né d'aujourd'hui. Il vient de si loin que je viens, traîné par 100 000 musiciens. Un jour, cet air me rendra folle. 100 fois, j'ai voulu dire pourquoi, mais il m'a coupé la parole. Il parle toujours avant moi et sa voix couvre ma voix. Tout le monde, padam, padam, padam. Il arrive en courant derrière moi. Hoppa! Il me fait le coup du souviens-toi. Padam, padam, padam. C'est un air qui me montre le doigt. Et je traîne après moi comme une drôle d'erreur. Cet air qui sait tout par cœur. Il a dit rappelle-toi tes amours. Rappelle-toi puisque c'est ton tour. Il n'y a pas de raison pour que tu ne pleures pas. Avec tes souvenirs sur les bras. Et moi, je revois ce qui reste. Mes 20 ans font battre tambour. Je vois s'entrebattre des gestes. Toute la comédie des amours sur cet air qui va toujours. À la balle. Padam, padam, padam. C'est je t'aime du 14 juillet. Hoppa. Padam, padam. Mais toujours qu'on achète au rabais. Allez, hoppa. Padam, padam, padam. C'est un air qui me montre le doigt. Et tout ça pour tomber jusqu'au coin de la rue. C'est l'air qui m'a reconnu. Hoppa. Écoutez le chahut qu'il me fait. Oh bah, donc, ah, très bien. Il me fait le coup de souviens-toi. Padam, padam, padam. Pour garder le chemin pour après. J'en ai tout un solfège sur c'est l'air qui bat, qui bat. Comme un cœur de Ah. Ik wist niet dat jullie zo goed Frans konden verstaan. Het was ook wel een makkelijk refreintje, hè? Padam, padam, padam. Maar nu, ik wil heel graag afsluiten met nog één Edith Piaf nummer. Ik hoop dat jullie geen spijt hebben gehad dat jullie hier geweest zijn. In dit weer. Petje af voor jullie. Hartstikke tof. Dokkum, non, je ne regrette rien. Non, rien de rien. souvenirs. J'ai allumé le feu, Hoppa, mes chagrins, mes plaisirs. Je n'ai plus besoin de balayer les amours oh, avec leur trémolo. Balayer pour toujours. Dokkum, je repars à zéro. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. Ni le bien qu'on m'a fait, ni le mal. Tout ça m'est bien égal. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. Car ma vie, comme mes joies, aujourd'hui, ça commence avec toi. Dank jullie wel. Mijn hemelsblauw met gouden hallen, mijn wolkentoren, ijskristallen, kometen, manen en planeten. Ah, alles draait om mij. En door de witte wolken boort tot diep, onder de golven boort mijn vuur, mijn liefde zich in de aarde. En bij het water speelt een kind. En alle schelpen die het vindt gaan blinken als ik lach. Ik hou van je warmte op mijn gezicht. Ik hou van de koperen kleur van je licht. Ik geef je water in mijn hand en schelpen uit het zoute zand. Ik heb je lief, zo lief. Ik scheur de rotsen met mijn stralen, verhoog de meren en de dalen en onweersluchten doe ik vluchten aan als de regen valt. Verberg je ogen in je hand voordat mijn glimlach ze verbrandt. Mijn vuur, mijn liefde, mijn gouden ogen. Het is beter als je nog wat wacht, want even later komt de nacht en schijnt de koele maan. De nacht is te koud, de maan te grijs. Toen neem me toch mee naar jouw hemelpaleis. Daar wil ik zijn, alleen met jou. En stralen in het hemelblauw. Ik heb je lief, zo lief. Als ik de aarde ga verwarmen, laat ik haar leven in mijn armen van vuur, mijn liefde, mijn gouden ogen. ben ik als kokend lood. Ik ben het leven en de dood, mijn vuur, mijn liefde in alle tijden. Mijn kind, ik troost je, kijk omhoog. Vandaag span ik mijn regenboog, die is alleen voor jou. Nee, nooit sta ik een seconde stil. Geen mens kan mij dwingen wanneer ik niet wil. Geen leven dat ik niet begon. Je kunt niet houden van de zon. Ik heb je lief, zo lief. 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 Jan Dulles! Ellen ten Damme! Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping. And the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence. In restless dreams, I walked alone, narrow streets of cobblestone. Neath the halo of a street lamp, I turn my collar to the cold and damp. When my eyes were stabbed by the flash of a neon light that split the night and touched the sound of silence. And in the naked light I saw 10,000 people, maybe more. People talking without speaking, people hearing without listening, people writing songs that voices never share. No one dare disturb the sound of silence. For said I, you do not know. Silence like a cancer grows. Hear my words that I might teach you. Take my arms that I might reach you. But my words, like silent raindrops, fell and echoed in wells of silence. And the people bowed in prayer to the little God they made. And the sign flashed out its warning, and the words that it was for them. And the sign said the words of the prophets are written on the subway walls, in tenement halls, and whispered in the sound of silence. Dankjewel, Dokkum. Dokkum, ook ik ben bijna aan het eind gekomen van mijn optreden tijdens de Admiraliteitsdagen 2019. Ik hoop dat jullie net zoveel plezier hebben gehad als ik. Ik vond het een eer om voor jullie te mogen zingen vanavond. En ik wil even een heel daverend applaus vragen voor dit geweldige orkest onder leiding van Sjoek Nutma. We gaan er nog eentje doen. Dit is een van mijn favorieten. Dit is er eentje van Queen. En hij heet Somebody to Love. Anybody find me somebody to Each morning I get up at just keep losing my beat. I'm okay, I'm alright. I ain't gonna face no defeat. So I gotta get out of this prison cell. Someday I'm gonna be free. Somebody Hey, Dokkum, ik wil die handen zien. Somebody to All those hands in the air. Sing along. Somebody to love, find me. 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 Somebody to love, find Somebody to love, find me. Somebody to love, find me. Somebody to love, somebody, somebody, somebody find me, somebody find me, somebody to love. Can anybody find me? Somebody to Dokkum! Love. Find me, find me, find me somebody to love. Somebody to somebody love. Anybody, anywhere, anybody find me somebody to love. Ja, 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 geef ze nog één keer een waanzinnig applaus. Ellen ten Damme, Roy Slutter, Jan Dulles, Wolter Kroes natuurlijk. Maar ja, die moest natuurlijk nog een ander klusje, dus die is er niet. Maar we bedanken hem wel. En natuurlijk de Dance Factory Dokkum, de North Frisian Percussion Group en dit fantastische orkest onder leiding van Sjoek Netma. Ja, en we gaan natuurlijk nog niet naar huis. Maar voordat we deze avond eindigen, wil ik nog even één man naar voren halen. Ik leg trouwens deze even weg. Hoppakee. En dat is een van de mensen die deze avond al jarenlang weer mogelijk maakt. Mag ik een applaus voor de voorzitter van de Admiraliteitsdagen, Jan-Michiel van der Gang. Maar voordat ik wat ga zeggen, voor jouw bloemen natuurlijk. Wie heeft ze? Hier met die bloemen, Margreet. Kijk eens, en een dikke tuut voor de presentatrice van vanavond, Femke de Waal. Dikke tuut. Jongens en meisjes, dames en heren, waar is Anjem? Waar is Hallum? Waar is Damwoude? Peter, waar is Oostenijkerk? Muntsjeziel? Molwarkum? Oh nee, die hoort er niet bij. En waar is Dokkum? Beste mensen, dames en heren, jongens en meisjes. Dit is Dokkum. Dit is de Admiraliteitsdagen 2019. Giel, dit feest. Dit feest is meer dan dit fantastische optreden onder leiding van Sjoek. Dit feest is 4 dagen lang Dokkum, Noordoost-Friesland op zijn kop zetten en in heel Nederland op de kaart zetten. 100.000 ambassadeurs na dit weekend, inclusief jullie, die het hele jaar Dokkum, Noordoost-Friesland in heel Nederland verkopen. Beste mensen, alle bikkels hier. Want echt een diepe buiging, want het was echt K aan het begin van de avond, jongens, met deze buizen. Maar wat fantastisch dat jullie er allemaal zijn. Een keihard applaus voor jullie zelf. Maar dan hebben we nog een paar mensen die er zijn. Onze sponsoren. Allemaal jullie en al onze vrijwilligers. En dat applaus, dat moet nog veel harder zijn. 400 jongens en meisjes, mannen en vrouwen, open en oma's. Die alles dit hele weekend met elkaar voorbereiden en tot een fantastisch feest maken met elkaar. Hiermee sluit ik af met een daverend applaus voor alle vrijwilligers die dit met z'n allen mogen maken. Dank jullie wel, tot morgen. De Bolero! Nou, dat wie it. Dat wie it. The Night of the Prams hjir op de Admiraliteitsdagen 2019. It sit derop, de freedtejûn fan it eh, spektakel hjir op it wetter yn Dokkum. Wat in muzyk en eh, wat in reinwetter, hè Esther? Ja, mar ik moat sizze, it is goed kaam. De lêste twa oeren tink ik wie it, eh, wie it bêst prima waar. Dus Ja, ja, gie wol by it begjin wat rein en dan wie it wer even drûch. En ja, nou, we kinne je wol it hiele waarberjocht eh, fertelle, mar je hat natuerlik allegear, eh, allegear meifolge fia RTV NOF, fia ús, eh, fia ús telefyzjekanaal, fia ús webside en ek eh, miskien wol fia Omrop Fryslân. Ehm, ja, it wie hjir net allinnich op 'e syl te dwaan, hè Esther? Nee, ik bin even nei de Grutte Markt west en dêr wie moai waark. En de Night Flight, dy spilet der no. Dus as jo noch yn binne foar in feestje, ik soe sizze go allegear nei de markt. Dy spylje tot twa oere, ja twa oere, dus it feest giet noch wol fierder. Moatte wy der sametien ek wer even hinne? Ik gean seker noch even nei de markt. Ja, mar hjir op 'e syl, ja, je hat sels sjoen, hè, it wie hjir ek hiel erch moai mei Ellen ten Damme, mei Jan Dulles fan de 3 J's en mei dy special guest. Wy hiene net tocht, hè? Wy hiene it helemaal ferkeard. Ja, it, it wie Wolter Kroes en ehm, ja, we, we, we praten krekt noch efkes mei him yn, yn de backstage. Hy is no yn de auto ûnderweis nei Brabân nei noch in, eh, noch in nij optreden. Ja, frij mâl, lit it sa, lit it sa sizze. Mar it wie hjir in, in feest, ûndanks it reinwetter, hè? Ja, en uh, moarn binne we der wer. Ja, mei wat? Dat, uh, ja, mei. Raccoon. Ja, ja. ja zo, dat is natuerlik de grutte namme. En uh, op, dy stiet hjir op it poadium. En dan ha we ek noch Davina Michelle. Op de Grutte Markt. Ja. Ja. Dus uh, dêr gean we ek wer even sjen. Ja, en ja, jo kinne natuerlik ek, uh, natuerlik ek hinne. En net allinnich jûns, want ek uh, ja, fanôf moarns betiid in oere tsien al, dan is der sa'n soad te dwaan hjir yn Dokkum. Um, op 'e syl, mar ek op it, op it Houtdraverspark, op 'e helling. Ja, kinst jo eins it hiele wykein wol, uh, wol fermeitsje, hè? Ja, der is genôch te dwaan. En, foar lyts en foar âld. Dus ik soe sizze, kom allegear nei Dokkum ta. It is super gesellich en uh, meitsje der in leuke wykein fan mei syn allen. Ja, nou dat, uh, dat dogge we seker. Want ja, wy binne moarn ek wer, hè? Wy stean moarn wer uh, by de syl en uh, ek wer live. Dus, uh... Ja, om uh, ja, selde tiid, itselde plakje. Uh, rûn kertier foar njoggen en dan is RTV NOF der uh, wer by op telefyzje. Mar as je tinke, nou dat duorret wol in hiel skoft, dan binne we der ek fanôf 11 oere moarn, uh, moarnier op 'e radio mei in útstjoering fan de Weekend Nieuws Show live fanút Dokkum. Dogge we ferslach fan alle aktiviteiten dy't hjir uh, oan 'e gong binne mei ús, uh, ús ferslachjouwers uh, ja, oeral yn, uh, yn de stêd. En fansels ek fia rtvnof.nl binne we der mei uh, artikelen en mei in hiel soad foto's. Want ús fotografen dy binne Ja, einliks al, oan, al sûnt tongersdei op 'en paad en ek fan jûn ha se in hiel soad foto's makke. Dy komme allegear op rtvnof.nl en ek op ús sosjale media en op ús kabelkrante. As ik it oer fotografen ha, as ik it oer ferslachjouwers ha, dan ha ik it oer de frijwilligers achter de skermen dy't ja, dizze útstjoering mei mooglik meitsje. Want ja, it is net allinnich ús, hè? Nee, achter de skermen binne allegear minsken drok bezich. Kameraman natuerlik, mar ek fan it gelûd en technyk. Dus ja, as team dan, dan wurket it allegear hartstikke goed. Ja. Dus, In hiel grut dankjewol oan iderien dy't efter de kamera en efter de skermen meiwurke hat oan, oan dizze útstjoering fan The Night of the Prams op de Admiraliteitsdagen. No, as we hjir achter ús sjogge, dan sjogge we noch in hiel soad lampen, sjogge we noch in hiel soad minsken. Ik tink dat hjir noch wol efkes in feestje oan de gong bliuwt. It is drûch, dus wêrom ek net. Um, ja, jo kinne noch nei Dokkum komme, mar je kinne ek gewoan efkes op bêd gean en dan moarnier betiid, want om 10 oere begjinne hjir de earste dingen alwer hjir yn, yn Dokkum sjen. Hiel erch bedankt foar, dizze útstjoer, foar it sjen nei dizze útstjoering en hiel graach oant moarn. Dit wie The Night of the Prams op de Admiraliteitsdagen 2019. Doei! Doei.